بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Вай таханлера урок الدرس السابع аьлла иштта дӀайолуш ю. ВорхӀалгӀа урок бохург ду-кх и, седьмой урок. ТӀаккха вай урокан цӀе الموصوف والوصف аьлла ю. Ӏарбий маттахь гуш дуй шуна? الموصوف والوصف. Дагахь дита деза. Мавсуф иза шен куц хоттуш йолу хӀума ю шуна. Шен описание ян мегаш ерг, то есть шен описание бохург хӀун ду? Шех куц хӀотто мегаш. Масала, ас олу, хӀара университет юй вай доьшуш дерг. Ас боху, масала, جامعة. جامعة аьллачу хенахь университет ю-кх, كبيرة йоккха ю боху ас. ХӀинца и йоккха ю бохуш долу хӀума хьанна куц хӀоттийна вай? Университетан юй, иза Ӏарбий маттахь мавсуф олу. Мавсуф бохург шен куц дало мегаш йолуш йолу хӀума ю. А васф и хӀун ю аьлча, иза куц ду тӀехула далош долу. Масала, университет йоккха ю, я жима ю, я хаза ю, я пайда хьаболуш ю аьлла, шен куц хӀоттош долуш долу куц ду. Ну, оьрсех аьлча, имя описание ду, хӀара имя описываемое слово, иштта олу меца. Хьовсинца. يكون الاسم, исам хир ю, موصوفا, мавсуф хуьлу, ووصفا, васф хуьлу. Исам мавсуф хуьлу, васф хуьлу. Вай дуьххьара дуьйна дийцаш хьадогӀуш дерг, исам екъало музаккар, муаннас, иштта хьадогӀуш, мунавван, гӀойр мунавван хьайогӀуш яра-кх вай теманаш ярий. Цул тӀаьхьа муфрад хуьлу, мусанна, жамӀ хуьлу хьадогӀуш, тахана юха исам екъалуш ю. Мавсуф, васф. ТӀаккха и васф метта сифат ала а йиш ю шуна. Васф олий леладо, сифат олий лело. Шина кепанара. الاسم الموصوف, а мавсуф исам и хӀун ю? هو اسم, иза исам ю, الذي يدل على ذات متقابلة. Иштта исам ю иза, тӀенисвеш цхьа личность ша къобалдеш, يدل, цо тӀенисво, على ذات متقابلة. И личность къобалйеш йолу хӀуманна тӀенисвеш верг ю иза. للصفات, сифатан. И бохург муха хуьлу, хьовсал юха, هو اسم, исам ю иза, الذي, иштта исам ю иза, يدل, цо тӀенисво, على ذات, личностана, متقابلة للصفات. Шен оцу сифат къобалдан мегаш йолу личность юй, цунна тӀенисвеш волчунах мавсуф олу. Доцца аьллачу хенахь шен куц, шех куц хӀотто мегаш ерг, иза мавсуф ю. ХӀинца مثل عمر. Ӏумар аьллачу хенахь иза мавсуф ю шуна. Мавсуф. Мавсуф бохург хӀун ду? ХӀо Ӏумарана куц тӀехула, куц дало мега. Масала, ас боху Ӏумар хьавеана, я Ӏумар воккха ву, я Ӏумар жима ву, хаза ву, гӀиллакх хаза долуш ву, оьзда ву, и хӀуманаш дац? Шех иштта куц хӀотто мегаш ерг ю. Всё, иштта шегахьа على ذات متقابلة للصفات бохург хӀун ду? Шегахь и сифат къобалдан, и къобалдечарах ерг ю иза. И сифат шегахьа ала мегаш ерг, иза мавсуф ю. Цунах тера ду шуна, ФатӀимату, ПетӀамат мавсуф ду шуна. ХӀунда аьллачу хенахьа ФатӀимат бохучун куц дало йиш ю. ТӀаккха رجل, стаг аьлча, иза мавсуф ду. امرأة, зуда аьлча, иза мавсуф ду. حصان, говр аьлча, мавсуф ду. شجرة, дитт. ТӀаккха مفتاح, догӀа, مدرسة, школа, بحر, хӀорд, Ӏилмун, Ӏилм ду, дарбун, тохар. Уьш ерриге мавсуфаш ю шуна. И мавсуф, церан массерах мавсуф, хӀунда аьлла, царна куц дало йиш ю. Муьлхха хьаэцчи, масала, догӀа хьаоьцу вай школа, хӀорд, бахчало яц, ахь муьлххачунна тӀехула цуьнан куц далош, описание йиш ю. Масала, Ӏилм аьллачу хенахь, Ӏилм пайдалехь ду, Ӏилм хаза ду. Оцу Ӏилманах лаьцна ала йиш ерг, шех лаьцна хӀума ала йиш ерг иза мавсуф ю. Шу кхийтирий эцехь? Ва минху, церах лору шуна, оцу мавсуфах лоруш ду шуна. Масдарун, масдар лору. Аша сарфехь Ӏамийний масдар? Ва масдар иза мавсуфех лоруш ду шуна. Кхин исма замани вал макан. ТӀаккха исам заман, макан ю шуна. Сарфехь Ӏамийна хила езаш тема ю иза. Ахь цхьа биш болу болх мича заман чохь бина, мича меттехь бина гойтуш гӀуллакх, исам заман, макан, мафӀал вазангахь. Иза мавсуф ю. Исмул алат, куьйчаллин цӀе, имя орудия. Иза сарф тема ю, иза мавсуф ю шуна. ХӀинца вайна хӀун хаа деза? ХӀара йохкуш йолу теманаш вай нахьвугахь Ӏамийна яц хӀорш. ХӀорш сарфий теманаш ю. Цундела шу сарфехь тӀекхаьчна дацахь, шуна хӀун хаа деза аьлчи, мавсуфех масдар лору, исам заман, макан лору, исмул алат, иза мавсуфех лоруш ю аьлла, и ала хаа деза шуна. А шаьш уьш хӀун ю, аша сарфехь шу тӀекхача деза, тӀекхаьчна дацахь а. Ва шархьухал муфассалу фил китаб, церах лаьцна шархь догӀур ду боху жайнай чохь. Ас-сарфул Ӏарабийю ли гӀайри натӀикъина бил лугӀатил Ӏарабийя. ХӀара ший цӀе йолуш долу жайна ду йоккхуьр дуьйна да. Всё, иштта хӀоккхуьр дуьйна да хӀара ший цӀе йолуш йолу жайнай чохь, церах лаьцна дуьйцуш догӀур ду шуна. Масдар хӀун ю, исам заман, макан хӀун ю, тӀаккха алат хӀун ю бохуш и догӀур ду. Но вайна хаа дезаш дерг мавсуф и хӀун ю аьлча, мавсуф шен куц дало мегаш йолу хӀума и мавсуф ю. Кхийтина? Цул тӀаьхьа. КхидӀа. Ва юстаӀмалул исмул мавсуф, хӀинца и мавсуф йолуш йолу исам лелайо, и лелайо, и использовать йо ли Ӏакъил, хьекъал долчу хӀуманна а лелайо иза. Ва гӀайри Ӏакъил, хьекъал доцуш йолу хӀума юй, цунах лелайо иза. Мавсуф исама хьекъал долуш йолу хӀума хила а йиш ю, хьекъал доцуш йолу хӀума а хила а йиш ю. Баххашло яц. Ал-Ӏакъил, хьекъал долуш йолу хӀума хӀун ю? ХӀува, иза, ман кана мин джинсил Ӏакъил, хьекъал долуш йолу джинс юй, оцу хьекъал долуш йолчу хӀуманех лоруш ерг ю-кх. Хьекъал долуш йолу хӀуманех хӀун лору? Ка адамиййин, ка адамиййин, адамаш дуй, адамаш хьекъал лору. ТӀаккха ал-малаика, малайкаш хьекъале, ал-джин, джинаш хьекъале лору. Всё, уьш Ӏакъилан юкъа йогӀуш ю шуна. Именно хӀо нахьву юй, цуьнгахь йолу къоидат ю шуна. Цуьнгахь Ӏакъил лоруш ерг хӀун ю? До фикъху кхин цуьнгахь кхин шен хьукам хир ду цуьнан. ХӀокху меттехь Ӏакъилах лоруш ерг адамаш ду, малайкаш ду, жинаш ду. Уьш мавсуф хила йиш ю, уьш. ТӀаккха фа яшмулул мажнун. ХӀинца и жин иза а лору элира, кхо элирий? Фа яшмулул мажнун, цу мажнун шен жинийн цамгар кхеттарг чулоцу шуна. Жинийн цамгар кхеттарг шен уьйсах волий лели, но иза вайна хӀо нахьву Ӏилмангахь Ӏакъилан юкъа вохуьйтуш ву иза. И цуьнан эс доцуш и валахь, но коьртаниг и ша и цамгар кхийтале, ша хьекъал долчу хӀуманех лоруш ю кхин, цундела оцу юкъа воьду иза. Фа яшмалул мажнун, цо мажнун чулоцу, аллази, и ву и мажнун, факъада Ӏакълаху, шен хьекъал дуй, иза доцуш, и дӀадаханарг ву иза. Шен хьекъал доцуш верг ву иза. ТӀаккха والطفل, бер чулоцу шуна цо. ХӀинца бер, жима бер хилча кхин эс хьекъал ца хуьлу-кх цунна. А нахьву темангахь иза Ӏакъилан юкъа йоьду. А уьш цо хӀунда юьйцуш ю? Дера юьйцу цо, масала, вай таханлера урок, исам мавсуф хуьлу, васф хуьлу элира-кх вай. И мавсуф хӀун хуьлу йиш ю? Иза Ӏакъил хӀуманах хила йиш ю, гӀайр Ӏакъил элира вай. А и Ӏакъилан юкъа муьлхарг йоьду аьлла, цундела билгал йохуш ю цо. مثل سليم, стеган цӀе ю шуна, адамийн. فاطمة, ПетӀамат, رجل, тӀаккха امرأة, адамийн цӀераш ю-кх уьш, Ӏакъили. جبرائيل, ميكائيل, хӀорш аца малайкийн цӀераш ю, ну вай адамашна а тоьхкийма хуьлу иза. ولد، معلمة. Уьш ерриге а Ӏакъилан юкъа йоьдуш масалш ду. Мавсуф ю-кх уьш. Царна куц дало йиш ю шуна, хӀокхарна муьлххачунна куц дало. КхидӀа, غير العاقل, гӀайр Ӏакъил хӀун ю? هو иза ما لم يكن من جنس العاقل. Оцу Ӏакъил бохуш долу джинсах ца хилларг ю иза. Ӏакъил бохуш долу джинс бохург хӀун ду? Хьекъал долуш йолчу хӀуманех ца лоруш ерг ю-кх. А хьекъал долуш йолуш хӀуманаш муьлхарш лоруш яра вай? Адамаш, тӀаккха малайкаш, джинаш дара-кх. Церах йоцуш ерг иза гӀайр Ӏакъил ю боху цо. Церах йоцург. مثل كلب, жӀаьла ду, гӀайр Ӏакъил лору, حصان, говр ю, بقرة, етт бу, إبل, аьмкал ю, гӀайр Ӏакъил ю-кх уьш, مدرسة, школа, и школа ю, مفتاح, догӀа ду, علم, Ӏилм, فتح, хьаеллар. Уьш ю гӀайр Ӏакъилах лору шуна. ТӀаккха хӀинца доцца аьлча хӀун ду? Доцца аьллачу хенахь вай дӀайоьдуш йолу тема мавсуф яра, васф яра, ярий? И мавсуф шен куц дало, Ӏакъил хилчий куц дало мега церан? Масала, имраа, Жабраил, Микаил Ӏакъил хилчий, гӀайр Ӏакъил хилчий куц дало мега царна. Мифтахь, Ӏилм, фатхь, кхеташ ду шу, Ӏакъил хилчий куц дало мега, гӀайр Ӏакъил хилчий куц дало мега. КхидӀа. وينقسم الاسم الموصوف, и мавсуф исам екъало, إلى اسم عين, шен цхьа дегӀ долуш йолу исам хуьлу, дегӀ. ДегӀ бохург хӀун ду хаьий шуна? Хьалацалуш, хьуна га гуш цхьа йолуш йолу исам иштта хуьлу, اسم ذات ю-кх и шен цхьа дегӀ долуш. ТӀаккха واسم معنى, шен маьӀнайций исам йолуш исам хуьлу. Хьуна цхьа дегӀ доцуш шен маьӀнайций исман тӀевуьгуш волу исам хуьлу. Доцца аьллачу хенахь шина декъе екъалуш ю мавсуф. Ӏайна шен дегӀ, хӀинца хӀара къолам аьллачу хенахь дегӀ ду йогӀун? ДегӀ бохург хӀун ду хаьий шуна? Шуна га гуш цхьа форма йолуш, хьалацалуш хӀума юй? Ю. Иштта и ю. А واسم معنى аьллачу хенахь маьӀна бохург хӀун ду? Шен хьалаца дегӀ дац, цхьа гуш хӀума дац, масала, майралла. Майралла аьллачу хенахь храбрость юй, исам ю иза, но хьуна шен цхьа хьуна га гуш, хьалацалуш хӀума яц иза. Кхеташ дуй шу? Иштта шина декъе екъалуш ю шуна. Урок чекхйолуш хӀума яц. Дика ду, цул тӀаьхьа хьовса. اسم العين. ХӀинца дуьххьалениг Ӏайн ю цо юьйцуш. Мавсуф исам шина декъе екъало элирий цо? Мавсуф шен куц хоттош йолу исам шина декъе екъало, اسم عين хуьлу, шен дегӀ долуш исам хуьлу, اسم معنى хуьлу, маьӀнайца лоруш исам хуьлу. ХӀинца церах дуьххьалениг اسم العين ю цо юьйцуш ерг. И хӀун ю ала гӀерташ ву иза? هو اسم, исам ю иза, يدل على معنى, цхьа маьӀнан тӀе нисйиш волу исам ю-кх иза. Цхьа маьӀнайн. يقوم بذاته, иштта цхьа личностийн метта а хӀуттуш. Цхьана хӀуманийн, цхьана дегӀан метта хӀуттуш йолуш йолу оцу маьӀнайн тӀе нисвеш волу исам ю иза. МаьӀна цхьаьний дичи, هو اسم يدل على معنى يقوم بذاته. Иза тӀе нисвеш волу исам ю иза, маьӀнайна цхьа личностан метта хӀуттуш йолу. مثل زيد. Зайд аьллачу хенахь личность хуьлий иза? Хуьлу. Цхьа дегӀ ма ду иза. ТӀаккха цо маьӀнайна тӀе нисво, Зайд адам хилар, тӀаккха хӀара уже дегӀ долуш йолу Ӏайн исам хуьлу иза. Ӏайн бохург хӀун ду? Хьуна Зайд аьллачу хенахь гуш цхьа хӀума ю-кх иза, цхьа бӀалгӀа ю-кх. А ФатӀимату аьллачу хенахь, ПетӀамат аьлча, иза а ю, иштта шена гуш йолуш йолу исам ю, цунах Ӏайн олу. رجل аьллачу хенахь, стаг, иза исму Ӏайн ю, امرأة, исму Ӏайн ю, зуда. حصان, говр, هرة, цициг, حجر, тӀулг, شجرة, дитт, بحر, хӀорд. Уьш ерриге исму Ӏайн ю. ХӀорд аьллачу хенахь хӀорд, хи гуш гӀуллакх хуьлий вайн? Иза исму Ӏайн ю-кх буьйцуш йолу. ШолгӀа дакъа исмул маӀна ю, маьӀна. هو اسم يدل على معنى. Иза исам ю цхьана маьӀнайн тӀе нисвеш волу. МаьӀнайн тӀе нисвеш волу исам ю иза, لا يقوم بذاته, ша личности метта а ца хӀуттуш, цхьана дегӀан метта а ца хӀуттуш. بل يقوم بغيره, бакъду и метта хӀутту боху цхьа кхечунца метта хӀуттуш ерг ю иза, кхечу хӀуманийн. مثل علم. ХӀинца علم аьллачу хенахь Ӏилма ду-кх. ХӀинца вай олу-кх ма дукха Ӏилма ду цуьнгахь. Иштта Ӏилма дукха ду олу. А и Ӏилма хьуна цуьнгахь гуш, хьаийцалуш, я цхьа гуш, шех куьг Ӏотталуш хӀума хуьлий иза? Ца хуьлу. Гой шуна, хӀара исам ю, но шен маьӀнайца лоруш ю хӀара. Шен цхьа дегӀ долуш лоруш яц хӀара. كتابة, яздар аьлча хьуна цхьа гуш хӀума дуй иза? Яздар аьлча гуш хӀума ма дац. جهل аьлча, жехӀлал. ЖехӀлал хӀун ду хаьий шуна? Хьекъал доцуш, хӀун олу цунах, ну, эс хьекъал доцуш, тӀаккха тӀаьхьабисарш бу-кх уьш Ӏилмангахь. ЖехӀлал, иза гуш хӀума дац. شجاعة, тӀаккха майралла аьлча, иза шен цхьа дегӀ долуш хӀума яц. بخل, бӀаьрмацкалла аьлча, иза шен дегӀ долуш хӀума яц. ذهاب, дӀавахар аьлча, иза а яц. ДӀавахар бохуш долу хӀума хьуна хьалацалуш хӀума дац иза. Кхеташ дуй? Цундела мавсуф исма, исмул Ӏайн дегӀ долуш хуьлу, исмул маӀна дегӀ доцуш хуьлу. ДегӀ бохург хьалацалуш хӀума хила езаш ю, а дегӀ доцуш маьӀна тӀе нисвеш хилчи, маьӀнайца исам ю иза, но шен дегӀ долуш яц иза. ХӀинца ас масала, бухл аьллачу хенахь ша исам ю и маьӀнайца, амма шен бӀаьрмацкалла аьлчи хьуна хьалацалуш, хьуна гуш хӀума дац иза. Кхеташ дуй шу? Ас хӀара къолам аьлчи гуш хуьлу вайна, хуьлий, а бӀаьрмацкалла аьлча хьуна хӀара санна иштта дӀагойтуш хӀума яц иза. Хьуна хаам ло адам къорам хиларций и бӀаьрмацкой.